Bethuna siyi-country iintliziyo zethu zifreshekile. Iintliziyo zethu zikwi-oil eshushu zifresheke njengamagwinya. Ha-a siyacela waze wasihlukumeza siyi-country ndoda. Waze wasihlukumeza wabonisa ubudoda bakho ngeyona ndlela yakhe yarongo sana. Wazenza uGoliyathi, wazenza ibhere, walibhubezi, wazizo zonke izinto ezirongo emtshatweni wakho towards unkosikazi wakho kunye noomama bakho. Imvubu ndoda, imvubu. Ume emnyango sana makungathethwa nto ongazuyithanda because wena uzofaka imvubu kumntu wonke. Wowu wena untouchable. Sana andiyazi uba sasicinga kuzowuthini ngale show ngoku yayiqala kutshata abantwana abana-16. Andiyazi uba sasicinga uba isiphelo sizoba sihle, izowuthini into because iqale as if i-entertainment but ngoku wowu hayi sana niyasigumfuza nisifaka emgowini. Imagine if kugowa thina as ii-viewers, how much more abantu abaphila ngolu hlobo everyday. Senditsho aba ke ngoku bakaDlamuka plus nalo untouchable kuthiwa nguSiyacela ozicingela uba yi-untouchable. How much more uthando amakhosikazi because uyoyikwa uSiyacela. USiyacela yintoni ayenzayo xa iikhamera zicinyiwe? Not just kuthando nomntwana but uwaphatha kanjani amakhosikazi katatakhe because uyoyikwa kuqala ilizwi lakhe kugqibele ilizwi lakhe. Model ke wena ndiya-andastenda uba sesithini nisakhompleyina kwathoni. Beningekhe nikhe nibazamele i-intensive counselling. Asithi gqibelani uthando uba makahlale okanye ahambe so that bayazi into yobana ingaba yintoni le nto kuthiwa ngumtshato because bangene emtshatweni bengayazi. I don't even think bebeyazi into yobana yintoni uthando. Ndithetha nge-self love ke ngoku, andithethi ngokuthanda omnye umntu. Bagxamele isigaba ebesesikhulu bebancinci. Asikwazi ubuyela mva mabethunana ngoku, sesiyibona into yobana into yokutshatisa abantwana irongo. Siyayibona ngoku. But ke ngoku kuthiwani silapha today and I'm all for uba uthando asuswe but ke azisukela asikwazi umsusa. Asuswe kuSiyacela akhanselishwe but we cannot leave uSiyacela uba ahlale kwesaa state akuso soba libhubezi. You understand? USiyacela needs to know into yobana into yobudoda is not about uthatha amandla akho uhlukumeza abafazi nabanye abantu ngawo. That is not what a man is about. Ngoobani abanododisa uSiyacela? Noomama noosisi abanonceda kwa uthando. Naye ayazi into yobana yintoni uba ngunkosikazi emtshatweni. It's not about ukunyamezela izinto ezinganyamezelwayo. Intlukumezo, ndiyanqena uyibiza ngesilungu ngoba kaloku ndiyayazi. Ukuhlukumezwa ayonto yonyamezela wethu nanini na naphi na nangubani na. It's not. Zikhona izinto ezinyamezelwayo, iinto ezinzima, iinto ezibuhlungu egqitha kuzo kodwa ukuhlukumezeka is not one of them. Ayonto yonyamezela ngoba ngomso nangomso sobe sikuculela. You understand? Kanti ngesinqandile ngoku saphila sathi hayi kuyaphunywa apha. But nabantu abangoo yayaphi maan ikhona i-organization yamadoda ibikhe yakhona. Iyadinga laa organization ikhe ithathe uSiyacela on their wings because this reality TV show is getting too real for us and we just don't know what to do. Sikwii-fields zethu sisemakhaya, asikho se-KZN apho we could reach out to uthando. And ke so reach out kanjani, sowufika kanjani kwigceke lakaDlamuka sokwamkeleka? Ithini into? How do sithini nasiyi-country because sixakekile. Ndiyayiqonda into yobana indaba ye-G_B_V yi-cancer esijongene nayo as i-country. It's just getting too real man le nto yakaThando noSiyacela. It's just too real. But siyazidinga ii-solutions. We want to see them better. Hayi guys, ndiya-andastenda uba siyayithanda idrama but once ifikelele kule level yoba toxic apho umntu esithi she wishes into yobana ngemini yakhe yomtshato wayeva suke waqoleka phantsi kwabe kuyaphela ngayo. Siyadinga ii-counsellors, siyazidinga ii-psychologists, siyadinga yonke itimu enonceda abantu. Model Love, please nina abantu abane-access kuthando
nolantuka nalo mfana ukrwada gqithi. Khanincedeni man because it's getting worse and worse and worse and worse and into esiyoyikayo kukuba hayi andikwazi noyitsho. Siyayoyika niyayiqonda eyona nto imbi enokuqhubeka? That's what we are afraid of. So uSiyacela naye asimdingi into yobana ashiywe ecinga fanubana uthanda umntu kukuba krwada, kuphakamisa isandla kumntu ongumama, yonke into ayiyo because uzophinda abe yiproblem yomnye umntu. Uthando aphume abe yiproblem. So uSiyacela naye uyadinga amadoda azomnceda uba this is not it. Noba wawufunde ntoni, noba wawukhulele kusenzeka ntoni, wabona kusithweni ukuthi this is not the way to go as indoda. Because mhlawumbi yena unenye ilantuka e-wrong about what it means to be a man. A very, very low ndlela yokucinga uba indoda yenza ngolu hlobo. Uthando mhlawumbi has also been conditioned to say umfazi yinto enyamezelayo, indoda ihambe iyonxila, ihambe ijola, ihambe esithintini, ingena iphuma esithintini, ibuye ebusuku ifuna ipleyiti ikuthuke kude kuyosa. Yindlela yophila leyo ubuzihlukumezisa ngumntu oyindoda. Namakhosikazi akaDlamuka aneli gama lomntana noba seyifuna uhamba athi akuphunywa apha, ongene apha unkosikazi akaphumi, soloko besoyikisa umntana. So there's just too much going on and uThando I don't think unayo i-support system epropa kwifemeli yakhe. Senjengoba sizithetha iinyaniso. Nomama kaThando ndiyafuna ukuthi sisi khawuphakame ngeenyawo maan ngoku. Ndiyayiqonda uba uThando ukhuliswe ngumakhulu wakhe, Tontoni, but ngoku lixesha lokuba uphakame ngoku uzivuthulele and be there for umntanakho. Iyaphuthuma sisi, khawuleza, baleka. Khangela nabanye oomama abahloniphekileyo abadala ekuhlaleni hleze nasefemelini bakuncede. Nikhe nihlalise umntana phantsi nithi no, siyafuna uba utshata, asifuni uma endleleni yakho but into esingazuyinyamezela yinto yoba wena uhlukunyezwe nanjani na. Nimbonise. Iunderstanda because udinga umntu ozomthanda, ozoba secan'kwakhe, not uzomngxamisa uba phuma hamba ozombonisa into yobana this is not it. Why? Ngezi izizathu. Mojarafu ngaske nikhe nimthathe uThando noba yi-3 months akhe abe kwenye indawo okanye 3 weeks ke, 3 months akaphumi uyophola, akhe ayophola somewhere else. Akhe abone impilo from enye i-perspective. Not into yoba abehleli kwameva because mhlawumbi namakhosikazi akaDlamuka, let's face it, umtshato bawazi iyinto enyamezelwayo, ilimeva, iyimpi apho umntu funeka efele kuyo. Uyabona? Yimpi, ulisoja, isoja lifela empini. That's why mhlawumbi noba abanye abantu abuyileyo kuthiwa because baphume empini ma-return baba. Hayi but guys it's not, mna ndimfuna umtshato for worse or for worse, for bitter or for worse. Not better, bitter, for bitter or for worse. Ntombi ayikho njalo. Yeyi sisikwa zinimba njeba sithetha. Mna ke andithandi uyibukela isidala because ifrayisha ii-feelings zam le show yaBantwana Babini. Iyazifrayisha. Andiyazi into yobana uTata Dlamuka wayecinge ntoni kodwa ke sesilapha ngoku sekunje ngoku. How do we fix it? Mojarafu khanincedeni maan babethunana. Sanuhlala kaloku nani nithi the show goes on. Kumoshakala. Inoba too much ngoku. Inoba too much. Idrama nje here and there i-nice but le i-Bitterville le nto sisoloko siyibukela. Nathi sirongo ke mhlawumbi ngothanda uyibukela but abanye bethu, mna andiyibukeli qho. Xa ndiyibukela I'm hoping that izinto zingcono for both. Sana. Mama kaThando, khawuleza ntombi endala. Khawuleza, cela uncedo, tsala abanye oomama nizonceda umntana.
however that helps looks like. Andiyazi noba uyahlala but indoda yakhe idinga i-new i-mentality yayo idinga utshintsha, udinga ukuphola ngasemqondweni because akaphilanga umntu ocinga into yobana uphakamisa isandla uthetha nomntu owesifazana as if like umphethe andiyazi maan umphethe kakubi umntanabantu. And it's hard to watch le show that gets worse and worse with every coming season. Oh Thando mntakabawo, we want the best for you but ke singayilivi behind i-boy child. Namatse i-child okanye uyintoni siyayicela because kuyathanda uthiwa thina into sikhathalele into yoba sihoye abantu abangoomama sibashiye emva aba bangootata bashiyeke beqhubekeka ne-cycle yabo yokuhlukumeza abantu besifazane. So amadoda mawaphakame kaloku nawo. U-Women for Change uphakamile, nee-organizations zamadoda masiphakame zithi reach out to siyacela. Mhlawumbi uthanda akafuni uphuma mabethunana asikwazi ke umgqibela kodwa ke we want a healthier marriage for them. Ndiyambona kwaTikTok mntaka ngathi akabethelana ngudo uThando, abantu bathi makazithande makaphume. Akaphenduli nomntu oyi-one uThando. Asiyazi noba unjani uThando since le lantuka was shot. But hayi yena uzenzela uTikTok abantu zithande, phuma apho, ayinjalanga oxenje. Abantu bayazama maan mabethunana ukumbonisa uthando. But how much influence do we have as strangers on the internet? Udinga abantu aba-close kuye uThando.